Worship-ten hun hong la to ding hi cih a kipulak hi ni. Peter masa a lian 4 a neu 6 panin ah 7 ciang sim ning ei. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un. Pasian in note hong kem ding ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal kim a kiniamkhiat zo, i Topa tungah a ki-ap zo ngiat dingin ah Kha Siangtho in mimal kim hong lawng ngiat ta hen. Hun apna nei ni. Itna, hehpihna, sianthona tawh kidim a nungta tawn tua vanglian kong biak uh Topa, nong hehpihna kicing na tungah lungdam thu hong puak ung. Tuni nangmah biakpiakna hong nei thei lai dingin ah hun nuam hun pha hong pia in ah Topa, na biakbuk siangtho ah hong kaikhawm na hih manin nuamin na min siangtho kong phat uh hi. Hong tungsa hi ta leh hong pai lai dingte hi ta leh Topa, cidam takin hong puak inla, ka hunte uh kipatna lai-ah tawpna dong a kisa ding late, a kigen ding thute, thu pulaknate ahi zongin ah panmun nei mimal kim ciat ahi zong, a kikhawm mimal kim a neu pen pan a lian pen dong Kha Siangtho in nong ompih ding utin, muanang suan dang nei lo ka Topa Jesu Khrih min siangtho suangin ka hun ka vai teng khempeuh na khut kuang muam lai suak kong ki-ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Hello. I dam kim tek hia? Lum hiuhiau mate. Bangbang hi ta se leh Pasian min phat ding hong pai mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Amen. I kiangah i vei le i tak i lawmte kiang hopihna maw? Lawm aw, nang tawh Pasian min phat ding ka hih man lawm mahmah ing ei, ci-in ah khat le khat kihopih ding ni ei guai. Tua kawmin ah dingto zihziah ding ni ei. Halleluiah, halleluiah. Topa omna sungah suahtakna om hi. Amen. I haksatnate hong tuisuak ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi-in ah Topa min phat khawm ni, nang na omna nuam ci-in ah khut beng khawm ni maw i vekin ah. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om in. Amen. Nang tawh tonin pai leng. Nang tawh tonin pai leng. Bangkim a muanna Topa na omna nuam. Khatvei lai, nang na omna nuam. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa. tawnin pai leng, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Tua Topa i muakna in ei khutte beng khawm ding hi hang. Innkuan sungah Topa a sam tawntung ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ama min phat khawm lai ding hi hang. Topa tawh ton khawm leng nuam ei. Amen. Buaina kinuaisiat a, buaina sungah hong gualzawhpih ding Topa hi. Topa tawh ton khawm leng nuam ei. Buaina kinuaisiat a, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Haksatna om lo hi lo a, lo hi lo a, haksatna kizo thei Topa hong ompih lam kibel peuh leng, aw nuamsik Topa sungah, ka Topa sungah hong hehpihna la sa, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amen. Ka lungmuang hi. Oh, ama tawh ton khawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa, amen. Nuam ka sa. Topa nang tawh holim khawm leng, nang hona awt sa ing, amen. Na kammalte simin lungngai ngai leng, mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawm thei lo hang, kei nong lawm lam, nong sukkhak lam ka thei, amen. Sukkhak lam. Oh, nuamsik ka Topa sungah, amen. Hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Ama tawh ton khawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisimin nuam, lamin ciangin Topa phat ni, ciangin Topa phat ni. Kha sung kibual khawm leng Topa hong ompih lam hong langsak hi. Suakta lote suahtakna tawh, dam lote damna tawh, amen. Topa hong ompih lam hong langsak hi. Oh, nuamsik ka Topa sungah, hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Ama tawh ton khawm leng, khawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa. Topa nang tawh holim khawm leng, leng nong hona awt sa in, na kammalte simin lungngai ngai leng, lungngai ngai leng, mit tawh na kimu thei lo hang, kimu thei lo hang, na kilawm thei lo hang, kei nong lawm lam, nong sukkhak lam ka thei, amen. Hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Ama tawh ton khawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa. Oh, nuamsik ka Topa sungah, hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Ama tawh ton khawm leng nuam ei. Amen. Topa sungah nisimin nuam ka sa. Amen. Amen. Halleluiah. I vekpi in ah Topa tungah i lungdamna zahzah in lungdam kohkhawmna khat nei ding hi hang. Tuni tan ciang i nuntak theihna i Topa hang bek ahihnate lungngai khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, Topa lungdam. Oh, nangma nong kemna, nangma hang bek hi Topa. Oh, la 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 la. Shi la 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 la. suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh na kiang pan hi. Nong hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina, minthanna liatna, hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna, ka diktat theihna, Topa bek hi. Oh, leitungah a vanglian tampite tungah a vanglianpa nangmah hi teh. Oh, mihing lam pan piang thei lo ding ka cih laitakin a piangsak theipa nangmah hi teh. Hihte khempeuh tungah nangmah om zaw teh Topa, nangmah kong liansak uh hi. Kilawm lopi mah. Pi mah nong sa phatna pahtawina. Phatna pahtawinate Topa pia khawm lai ding hi hang. Minthanna liatnate amah pia khawm lai ding hi hang. Nang ahi thuneihna khempeuh nang ahi, ka diktak theihna nang hang hi, na sisan ka sianthona hi Topa. Na tokhom phung kong zuat theihna kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Amen, amen Topa. Lungdam ung Topa, nong itna ka kammalte un cin zo ngei kenteh. Tuni ciang dong nong ompihnate, kote adingin a sia na geel ngei lohnate hangin na min kong pahtawi uh hi. A ciah lai ka hun le ka vai khempeuh uh ah Kha Siangtho nangmah nong makaih lai ta in ci-in Jesu khat bek min suangin thungen ka nuntaknate kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, i vekpi in tu kik ni. Shalom. Shalom. Amen. Praise and worship hong makaihsak ziahziah, worship team te Topan zatsak semsem ta hen. Nuam ei mete, huai pawi sim mahmah bang ziahziah hang ei, inn lam khawng a si huai sim mahmah bang hang ei mete. Kizap ziahziah le lo ana vel lo in. Ai le tuna, Topa dinga i ken sumpite apna nei ning. Lai Siangtho mun khat sim ning. Korin nihna a lian 9 a neu 6 le 7. Khaici tawmkha a vawhte in tawmkha a at ding hi. Citpiakna tawh a tampi a vawhte in a tampi a at ding hi ci-in na ciamteh un. Mi khatpeuh in amau lungsim sung uhah a hanciam bangin pia uh hen. Hazatna lungsim tawh ahi zongin, khia nuam, khia loin um thei lo ding cihna lungsim tawh ahi zongin kipia lo ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh, piaknopna lungsim tawh a pia mi bek Topa in a it hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat adingin Topa in thupha piaksak ta hen. Sumpite apna nei ni. Vanglian Pasian, nangmah hoihna le nong hehpihnate hangin na tungah lungdam ung. Na tate thupha nong pia a, cidamna, pilna, thahatnate nong guan a, tua nong piaksa thuphate tawh sum le pai zongin ko innkuan mimal khat ciat nuntak nading Topa Pasian a zong zo, a vai zo dingin thupha nong piak manin na tungah ka lung uh dam a, nangmah nong piaksa ka thalawhsa uh sum le paite sung panin sawma khat ahi zong, citpiakna ahi zongin, building fund a ding ahi zongin, anpal ahi zongin, Topa itna tawh hong kipiakhia, nangmah kamciam muanna tawh, nangmah tungah lungdamna tawh hong kiluikhia kik Topa piakkhiatna khempeuh nangmah khutkuak sungah kong ap uh hi. A kipiakhia sum le paite nangman zang inla, Topa Pasian, a mangthang khate matna, nangma minthanna hisak inla, a pia mite i nuntakna, innkuan sim nuntakna, nangma kammal om mah bangin ah, Topa, vantung kongkhakte hongin, tawlette hongin, thupha nam tampite, taksa thupha, kha thuphate, mimal kim ciat nuntakna nong tunsak ding na hehpihna phatin, sum le paite na khutkuak sung apin, Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Announcement khat bawl pak ni in ah, tuni tak ciang khangnote nai 6 le lang biakinn ah i lawm bawm mete. Lawm bawm pen kum khat ah nih vei ta a kikhawm hi in ah, kum lang ai ding, lawm bawm kikaikhawm ding ahih manin ah, khangnote in ah dim phitphetsa i koih i lawm bawm pen biakinn ah nai 6 le lang hong pua unla, a dim kei zong phamawh kei e, nambat a tam dih thupi lel mete. Tua hong pua unla, tua ciang fellowship zong nei kawm ding, meeting tomno le, lawm bawm a dingin ah thungetkhawmna zong nei khawm ding ahih manin ah nai 6 le lang, biakinn ah kimu ni cih mate, tua hong zasak ung ei le, lungdam. Lungdam hang ei mataw. Worship zong nuam ei. Panmun nei. Music lam ahi zah kuamah khempeuh mataw. Project Talent-te ahi a kipanin ah, em thengte a tuamtuamte. Worship hong makaih teng khempeuh zong i biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw. Kicing takin ah sumpi ngapsak Sia Thawn zong Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw. Khai le tuni thuzaksakna tawh hong tuaizel ning in ah, mi thak i om hi a, mi thak pian. Ke, Pa Do, tenu bang ding dih vo. Kong muh loh zo sawt lo mahmah ei. Khutbetna tawh hong muaksak dih vo guai. Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Lehlamah, nungakte zong mataw, tangvalte zong i biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw. La le i lam phuaihte, hong thupi uh ci ei, nai 2 val, nai 3 kim mah hawlna panin ah, i Topa maipha zonga nong painate uh, i Topa Pasian in ah na ngimna tupnate uh hong mawk koih kei hen la, lawhcinna hong pia ngiat hen mataw. Pa Do zong kimuh loh zaw sawt ei, na khangno semsem ci ei. Tua le Sia Dalte, na innkuan un hong ding dekdak dih vo le, bangbang ci ta zaw in ah. Lungdam hang ei mataw, lungdam ei le na tu kik vo le. Topan thupha hong pia hen aw. Sepna bawlna lawhcinna kuamah khempeuh Charlotte panin ah a nai lo vive mataw. Pasian maipha na zonna uh hi kei leh, pawlpi mite zong a ngaihhuai veva kiom khol lo in ah Pasian maipha na zonna mah uh hi ei mataw. Lungdam hang ei, i biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw. A dang i om lai hi a. Muh ngei loh pawlkhat hong meihsiat phial ding ka hi a le, sushi sem pawl. Biakinn pha ngei lo pawl hong meihsiat phial ding ka hi a le. Maithak seisai kei veu cia. Khai le lungdam hang ei mataw. Den ciangin ah zong, siapan hun hong la ding a, Topa in ah a pawlpi phungvuh zel in ah, sunglam khanna, pualam khanna hong pia zel ahih manin ah nakpi takin lungdam. Nau-apna zong om ding, Sia Dalte innkuan thungetsakna zong om ding hi cih zong kipulak pak hi hang. Tua le zani vai pulak kik ni in ah, zani biakinn hahna ah, a pai mimal kim, a sem mimal kim ahi zong biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat hen aw. Bangbang i ci ta zaw in ah, ko bel na gim mahmah mawk ung ei maw. Ni bel sa mawk ei. Company khawng ah neu, nel niknek a kiom hi in ah, zani bel sek cih tang sek ko ci, Salom pawlpite in ah, khai le lungdam hang. Sepna bawlna bek hi kei, a sem a gim, a sem a gim a tawlte hong khual ngaungau ngiat ahi mataw. Dangtak ding ci in ah, singpi pate innkuan ah, singpi pate innkuan in Chui lim mahmah pha khat. Khutbetna tawh hong muaksak vo guai. Tua ciangin ah, zingniangtui limtaka hong bawlsak nukang ahi a, kisam, a kisap den mawtaw mataw, a kizang ngiat amau a hi zong, pasuan ta hi zongin ah, khai ta hi zong mataw, kawm lai hi. Tua teng khawng i ci veng aw, truck maw kisam in a kizang, nakpi takin lungdam hang. A diakdiakin ah nukang ta kilimzat mahmah in ah, a dangte lungdam khang cih nai lo in ah, i gensa mah bangin ah, Palang Letza tu dong mah, Salom sung a nang semsem lai hi cih zong mataw, lungdam thu kipulak hi hang ei. piak Topa Pasian mimal kim thupha hong pia hen o. Tua le i biakinn pen upmawhna bang lo in ah na lui peuhmah e maw? Kongkhak khawng na phawk leplap kei in ah tua teng khempeuh a hoih thei dinga kizut in ah singza khawng hoih takah kikap e. Singza kapte zong Topan thupha hong piaksak hen lo. Siam peuhmah in ah a diakdiak in ah Pa Piang, Tuangpu pa, Tuangpute innkuan in ah hih singza tawh kisai mah tawh hong lu ngiat uh ahih manin ah nakpi takin lungdam hang, khutbetna tawh hong muaksak vuk guai. Hong piakhia mimal kim Topan thupha hong pia hen la, thuhkikna Pasian in na lunggulhnate uh i Topa Pasian thukkik ta hen cih thupha kipai hi ni. Tua panin ah ZCA khawmpi vai hong nai mahmah ta a, hong tung ding tuni Sunday ci leng maw, hong tung ding ni li ni, Thursday ni, hih mun panin ah, Charlotte i biakinn panin ah dingkhia ta ding i hih manin ah zingsang nai 6 a dingkhia ding maw, zingsang nai 6 a kituah ding. Zingsang nai 6, nai 7, nai 6 le lang bangin bel dingkhia leng hoih ding e maw. Hia mun ah nai 3 bang hong lap zo leu cin cih lunggulhna zong nei. Sai-in ding, nai 3 sai-in ding ahih manin ah zingsang nai 6 in bel, salomte bel bai ci mawk tam maw, a hang hahkat ni mah tawh. Zingsang a lol vive hi a ngei. Nai 6 na ciamteh vung maw. Gen mualmual in a nai kicing, a nai kician kei ci kei un la, nai 6 nitak lum baih ding. Zingsang nai 6, nipi zawh ni li ni zingsang kituah ding. Tua panin ah, tua mun panin ah mawtaw ei a tek tawh kipai ding ahi ta zongin ah, a lem lo zaw deuhte, a kizui thei zaw deuh dingte cih dan in ah geelna kinei ding hi cih zong kipulak nuam hang. Tua pan DC, Maryland i tun ciangin ah, hotel tawh kisai in ah, tua hiah chairman pu in hong khahkhiat mah tawh. Chairman pu in hong khahkhiat hotel a, a min pua zaw deuh teng mah tawh, a gawng zaw deuh teng ci ni, khan khat cia in ah, cih dan in ah hong hi ci gualh diudeu. Min sazian om zaw deuh teng pen no a lian ding cih hi lo. A kituak dingin ah zong hong, no a lo ding cih zong hi lo. A hun ciang ah hong kihawm ding mah tawh cihnopna ah mimal kim min sazian hong kigual lo ahih ciang maw. Tua mun in ah a lem thei dan penpen in ah hia mun ah hong kigual kik ding hi cih tua hi in cin ah, cihnopna hia teng ah khan khat cia in ah mi khat ta cih dan in ah ID kisam ahih manin ah, chairman pu in ah i group sungah hong khahkhiat maw. Min sazian om zaw deuh teng, tua teng in ah na ID uh man na zaih un la, hia, chairman pu tungah mah tawh hong khak leu cin, a dalh teng maw, a leader zaw deuh teng in ah tua teng min sazian om tua teng bek a kiguang ahih manin ah tua teng pen chairman pa tungah na ID uh man zaih ding na khak un la tua chairman pu in ah hia mun ah a vaihawmna a nuam ding cih a kipulak hi ni. Tua le tuni tak Viber i muhsa mah bangin ah, hia chairman pu hong pulak mah bangin ah, hong suahsaksa mah bangin ah, sum sazian sitna, sum sazian sitna tuni nitak nai 5 kikhop man ciang maw, kikhop man ciangin ah om ding hi cih tua a kipulak hi ni. In, tua le ZCA khawmpi om ahih ciangin ah, hong tung ding Sani ni pen Church School, Saturday School, naupangte om lo ding hi cih tua a kikhak ding hi cih tua a kipulak hi ni. Tua le dena ticket hong kihawm mah tawh, mawtaw Nu Cing Bawite in ah mawtaw pawlpi a ding piak cih pen, ticket khat, ticket kibawl in ah, ticket khat ciat a 50 ta ahih pen, na la kim hamtang un la, a deih beh na om vua le zong cing ding hi cih zaw kipulak hi ni in ah, hih ticket hong vaihawmsak ahi Pu Sangsang, Tang Sangsang maw, tua zong khutbetna tawh muaksak vo guai. Lungdam mahmah hang ei, i biak Topa Pasian in ah pawlpi sungah zong zat tangzang ding, zat tel cing ding in ah khangnote hong koihto ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tua tawh man ding ka sak leh meeting a kisim nai lo hi lai mawk ve mata. Dedua zel ding oi. Meeting nung in ah online meeting na nei ung in ah, zan nitak zong Children Camp vai ka lungdamna pawlkhat gen ding ka cih leh Pasian thupha ci ding hiam? A gen nuam kitam bilbel in ah gen keng in, tu-in ah kong behlap leh zong telsiam un la. Nakpi takin lungdam huaisa ing. Bang hang hiam cih leh tutung Siamah Nuam i Children Camp ah i sap pen khitui luang i tate, i ta i naute tamsa ing. Tettikhanna tawm khan Topa hoihna hong pulak pak nuam ing. Ka lungdam mahmah e. Kap ngaungau mawk uh e maw i ta i naute. Bangbang i ci ta zongin ah pawlpi sungah Pasian in ah a khut a khe a hong zat pen a diakdiakin ah siate le upate hi. Mimal kim hi hang. A diakdiakin ah thuzekpi pen siate le upate hi. Tua sungah Pasian in a pawlpi sungah sawm a khat pen Pasian a hi. Sumpi i zek ciangin a bangci zek i hiam cih ka lungsim a suah cihtak hong suak in ah, tutungah i khaici tuhna, Siamah Nuam i sapna tungtawn ah i khaici tuhna pen nakpi takin lawhcing kisa hang a, i sum zatnate khawng mailam ah hong pai lai dingte, upa dingte ahi zongin ah Pasian sum i zekna mun panin ah leihoihna mun a kia maw kia lo cih mah tawh, tua khat suah cihtak hong suak in ah hampha kisa ngaungau ing. Pasian in ah hih mun ah, upa ka sepkhakna mun ah i ta i naute, i Topa Jesu Khazih i Gumpa le Topa Honpa sanga a khitui hong luan ngaungauna mun ah Pasian sum, Pasian neihsa a zek khana mun upa ka sepkhak zong nakpi takin lungdam hang. Kei i pilna, kei siamna cih zong hi tuan kei, a thu a ka genna hi maw. I sum zeknate zong a lawhcing a suahna ka mitin mungiat ahih ciangin ah nakpi takin lungdamsa ing. Pasian in pen ama kudai in ah hong paisuk a, a hong sem a hong bawl hi lo a, a sia in kizek le zong a kizek khial thei lua hi. Ahi zong tutung phadeuh a diakdiakin ama in zong youth camp zong om nakpi takin thupi, i sum zeknate manpha sa ing. Sum mawk paikhiat lo hi cih mah tawh, sum tam bei ta leh cih mipite tungah i khaici tuhna manpha mahmah hi cih mah tawh tua hong pulak pak hi ning. Lungdam. Meeting sim ning ei. Sawt ken ci. Nung in ah agenda thum khawng tawh meeting na nei pak ung in ah, khatna Arlington pawlpi hih i kikhopna pawlpi panin ah huhngetna ci mai ni mah tawh, hih carpet khempeuh laih nuam un, hih a lam khawng zong laih mang nuam ahih manin a cih tua agenda khat hong lut. Tua le biakinn huang kawm ding vai cih zong hong lut. Tua le tuiphum ding vai cih tua agenda teng thum na kikum thei ung. In ah hih Arlington te thu kong honna, ya, President Pu Patung Khaipipa in hong neih khit ciangin, Siamah Nu in hun ap thungetna hong neihsak khit ciang hun khempeuh meeting na kipan thei ung. Online meeting pan hi in ah, agenda khatna ah Arlington pawlpi panin ah huhngetna, Arlington pawlpite in ah biakinn puah nuam uh ahih manin ah, ei pawlpi panin ah huhngetna hong nei uh ahih manin ah cihna tawh ka kikup uh ciangin ah, hih mun Biakpiakna i neih pen a Lingtonte neihsa hi pah mah hileh hite a kigawm hi ta leh kum 15, kum 16 bang cing ta ahih manin ah cihna tawh hih carpet khempeuh laih ding hileh 30 kim, 35, 40 kim bang zong bei thei ding ahihna tawh ci-in ah ei pawlpi panin huhna ngen ahih manin ah, ei pawlpi aitang, ei pawlpi in ah hiah inntek pawlpite i huh nadingin ah dollar 10,000 cih khentatna na nei ung. Hei, dollar pawlpi ci zen. A Lington pawlpi le te i panpih nadingin ah i pawlpi panin ah huhna 10,000 hi ding a, tua tawh kisai in ah check tawh kisai, check piakna nei ding, tua ah check hong piaksak dingin ah sumkempipa Pa Lian Bawi le Sia Sum in ah na pia ding uh hi cih tua kipulak pah khin hi. Agenda nihna, biakinn huang kawm ding vai cihna tawh agenda hong lut vat ahih manin ah, a beisa hun a, hih mundang pan maw, mundang pan biakinn huang hong kawm thei leu cin, Sani ni hong kawm thei leu cin cih hong lut ahih manin ah tua tawh kisai in ah, laibu a beisa hun a meeting na om ahih manin ah tua ka et kik vua leh, Sani ni pen ahih theih leh, enzang i hih ciang a maw, enzang i hih ciang a naupangten zong la zang, thungetna zong kizang, nitak zong en biakpiakna nei i hih ciang a ci-in ah, hih biakinn huang kawmna tawh kisai Sani ni pen a lem lo ding suak, a kipia zo lo ding suak in ah tua lo, ei i zat loh sung hi leh bel zong kawm theih hi ci-in ah, ahi zong ei zat huang sung ahih manin ah tua a kikawm zo lo suak hi cih tua a kipulak pah khin hi. Tua le agenda thumna, tuiphumna vai ding ci-in ah, tuiphumna vai ding, i ta i naute hong kitel tak uh ciangin ah, tuiphumna om le cih lunggulhna om ahih manin ah tua tuiphumna tawh, tuiphumna nei ding, zani takin ah zong chairman pu'n pulak mah bangin ah, July kha 17 ni, nitak nai 7 in maw, nitak nai 7 in ah tuiphumna tintan om ding maw? July, hoihtak na ciamteh vo, July 17 ni, nitak nai 7 i biakinn ah siapan tentan piakna nei ding hi cih tua om ding hi. 18 ni ciangin ah tuiphumna om ding, tuiphumna om ding hi cih khentatna kinei maw? Tua danin ah 17 ni tentan hi ding, 18 ni tuiphumna hi ding. Tuiphum hun ding pen sun 12, sun 12 hi ding hi cih tua maw? Nu le paten na mangngilh kei vo, i tate nong puak nading uh cih mah tawh, July 17 ni, nitak nai 7 a tentan om ding, July 18 ni, sun 12 in ah tuiphumna om ding hi cih tua a kipulak hi ni. Minsahian deih i hih manin ah, hih mun ah minsahian, minsahian nu le pa in ah i tate, siamahnu tungah i ta i naute min na puak un la, a birthday tawh zong na puak leu cin cih mah tawh, tua teng a kipulak hi ni. Tawpna lungdam kohna Sia Thawn i lungdam kohna tawh meeting na zawh bawl ung cih tua teng a kipulak pak hi ni ei le. Lungdam ei, tuna siapa hun pia to ni in ah, aman nauapna i zong in ah, sunget, thunget sakna dia i non ah siapa hun a pia to hi ni, lungdam. Lungdam hang ei mate guai, tuni Topa in ah hun pha, hun hoih man pha hong pia in ah, Topa hehpihna tawh pawlpi sung pan, Pa Khaipi le Nu Kim nute tungtawn in ah tang Khai Sian Muan maw, Muan no min tawh kibang dektak ei, a min patna maw, Muan nu a pen Khup Sian Muan hi in ah, tua Pa Khaipi ta pen Khai Sian Muan maw, en Sian no ci, hi in ah, tuni hih lai munah biak thungetsakna nei thei ding i hih manah lungdam hang. Tua ahih manah siate, upate mate hiah hehpihna tawh hiang ding phei unla, thudotpite zong maw, hong pai phei in ah, den ciang hiah amau innkuan pai tak ciang ah mipi lam ngai in ah, tua khit ciang en ban noh set in ah amau na paikhia ding in ah, tua khit ciang ah Sia Dalte innkuan maw pawlsanna, tua a kizomin nei ni cih kigen nuam hang ei. Hehpihna tawh ding vo leh khutbetna tawh muak ni ei. Mipi lam na ngau kim no. Mipi lam ngau bo. Khai le, thungetna nei ni maw? Vanglian kong biak uh Topa Pasian, na pawlpi i nangmah in ah thupha hong pia in ah, pawlpi sung pan in ah nu le pate tungtawn in ah, thupha lian pen ahi nau maitang thak tawh pawlpi nong kibehlapsak mah in ah na tung lungdamna thu hong ko ung. Topa aw, tuni in ah hih lai munah Pa Khaipi le Nu Kim Nute tungtawn pan in ah na piak Tang Khai Sian Muan tuni in ah Topa biakinn sungah thungetsak thei dingin hun pha nong ngahsak lungdam mahmah ung. Tuni ciang a nuntakna na kep mah bangin ah mailam nuntakna Topa nangman thupha hong piaksak inla, cidamna ludamna thupha hong piaksak in Topa aw, nangman a lam pai thei un ah lam pai thei in ah, kampau thei un in ah kampau thei in, Topa Pasian aw, sangkah thei un ah sangkah thei in ah, sia le pha teng khentel theih tak ciang ah a nungta Jesu Khrist Honpa le Topa in um in sangin, Topa aw, nangmah hong lungkimsak, Topa Pasian aw, a nu le pa dingin lungdamna angtanna Khazih le pawlpi a dingin ah nangma minthanna a kilangkhiasak na tapa suah thei in Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Na tapa dingin ah leipian ma peka na gelsa ahi khempeuh Topa a tung lah lo dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hih ciang hih kalsuanpih, hih ciang tonpih lungdam ung. Na tapa in ah Topa Pasian aw, pumpi cidam in ah leitungah Topa nuntakna hun a kop sung tawntung siatna sungah kibual kha lo in ah nangma minthangsak, nangma gam le lei a dingin ah a kizang na tapa hi in ah, nu lungdamna, pa lungdamna, Khazih minthanna dingin ah na zat na tapa a suah theih nading lunggulhin, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap vanglian Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Siate lopate na ding suak lai vo maw? A zomah Sia Dalte innkuan a beisa hun khat lai in ah ko a hi thei teng va pai in ah, amau in ah pawlsanna thungetna zong nei in ah ko nuam va sa mahmah mate. In ah hiang amau zong hun lem loh kawmkal tawh tuni hih lai munah biakpiakna nei khawm theih man ah Sia Dalte innkuan khutbetna tawh muak ni ei guai, thungetsakna nei nuam a ngei. Hehpihna tawh mipi lam nong na ngatsak pua maw Sia Dal? Hiang hi lam nek phei lai aw. Amau innkuan pen hiah Sia Dal maw, Sia William Dal cin en bel gen hangin ah William Khuan Tawng maw, Khuan Tawng in ah, Sia Nu maw, ya, Sia Nu pen a min Niang Huai maw, tua ciang ah tanu uh pen Iris Niang hi in ah, a nihna pen Grace maw, hiah nautum, tangval nopa pen a min Samuel hi cih maw, tua kigen nuam a ngei leh i vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Topa kong biak vanglian Pasian aw, tuni in ah na phuhsa pawlpi sungah Topa aw, kote hoihna, kote phatna hang hi lo, nangma nong itna nong hehpihna kicing lua ahih manin, tuni in ah Topa kote tawh nangma na semkhawm ding, nangma gam le lei dingin ah ma pangkhawm ding, nangma min phatkhawm ding, Topa Pasian nangma min ah dingin ah kalsuan khawm dingin ah khentatna ang nei Topa Pasian aw, tuni in ah Sia Dalte innkuan, amau nupa le tanu nih tapa khatte tuni in ah pawlpi a dingin ah, aw, hih ci bangin ah nangmah in ah nong puak manin ah na tung lungdamna thu hong ko ung. Innkuan sungah tu laitakin amaute mimal khat ciat a vaipuak uh, a maban bangkim ciat uh Topa na man cidam takin ah, thahat takin ah a sepzawh bawlzawhna tha le ngal guatsak ta in. Innkuan sungah Topa Pasian aw, pa in ah pa dinmun, nu in ah nu dinmun, taten ta dinmun, amaute maban bangkim ciat nangma deihna tawh kituak in ah, nangma kammal bangin ah innkuan kilamto in ah, nangma minthangsak na tate innkuan hisak ta in. Pawlpi ah amaute Topa Pasian aw, kote tawh mapangkhawm le khentatna neihna tungtawn in ah, amaute tungtawn in ah pawlpi a dingin ah nopna, phattuamna tampi tak a piangsak dingin ah, nangma minthanna a piangsak dingin thupha hong piaksak ta in. Pawlpi a dingin ah amau innkuan mimal khat ciat thupha hong hisak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian aw, pawlpi mahmah zong amau innkuan a dingin ah kha lamah a kisapna thute uh kha lamah Topa Pasian aw, nangma lamlahna a thak a muhna uh, lungsim pumpi a dingin ah Topa thupha a sanna pawlpi uh ahih ngiat nadingin zong amau innkuan ah hih pawlpi thupha hong hisak ngiat ta in. Lungdam mahmah ung ei Topa, tuni in ah hih lai munah Topa Pasian aw, hih ci bangin ah nangma min tawh hong kalsuanna uh tungtawnin amaute in ah nangma hoihna tawh, nangma hoihnate a thuk zaw a zai zaw in ah mu semsem in ah nangma lungkimsak, nangma lungdamsak innkuan mimal khat ciat a suah theih nading, suan dang muan dang nei lo sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap vanglian Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah i mete Salom pawlpi, a sisan manpha tawh a phuhsa pawlpi, a lam i biak Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Khai le ken thungetna nei ning. Mihingte nuntakna nak ahi a nungta vanglian Pasian, lungdam ung Topa, ka nuntakna uh ni khat khit ni khat nung kem a, haksatna, lungkhamna le natna satna um lo hi lo, leitung buaina haksatnate um lo hi lo, hihte sung panin gualzawhpih a, ka nuntakna hong kemin tuni nangmah biakpiakna, Topa Pasian aw, 2026 kum July kha kal masa penpen biakpiakna hun manpha ngah khawmsak Topa na hih manin lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Vanglian Topa aw, tuni na biakinn siangtho sung zuan thu-um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm mimal kim khat ciat a thakin thupha hong piaksak ta in. Dam lo na tate Topa damna ngahsak inla, tua bek tham loin Topa kote tawh kibangin paikhawm thei lo, aw Topa, dam lohna hang maw, leitung buaina haksatna hang maw, a tuamtuam hangin pai thei lo na tate zong amna ciat vua nangman thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham loin khualzinnate hangin kihel zo lo Sia Sawmbawite, Nu Cinte innkuan ahi zongin, Topa Pasian aw, Sian Liante innkuan ahi zongin, khualzin na tate, a mina kong lawh theih loh na tate khempeuh zong amna ciat vua nangman kepsak inla, cidamtakin Charlotte leitang tun kik hun dong uh Kha Siangtho in umpih inla thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa a nai a gamla pana hong kikhawm pawlpi mi mimal kim khat ciat zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian aw, ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang het loin thathak tawh inn lam a zuan kim ciat dingin mimal kim khat ciat nangman hopih inla thupha hong pia ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin tuni-in na mainuai ah hong ki-ap thak, aw Topa Pasian aw, Topa mimal kim khat ciat Sia William Dalte innkuan ahi zongin, Pakai le Nu Kim Nu tungtawnin na piaksa thupha tano sianno hi ta leh, Topa Pasian aw, Khazih na min le na gam a dingin khut kilen khawmin na min a thangsak, na gam a zaisak, a beisa hun sangin mailamah Topa Pasian aw, na minthanna na gam zai nadingin ah ma a pang zo semsem Salom pawlpi mimal kim khat ciat ka hih theih nang un Topa nangman mimal kim tha hong guan kim ta in. A nungta vanglian Topa Pasian, na tungah ka lung uh dam, ka zak uh thu um mah bang un Topa hong pai ding Topa Pasian, Thursday ni a kipanin ZCA USA khawmpi Topa sim dingin hih mun panin Melin len lam zuan dinga pai ding thu um mi mimal kim khat ciat, a kihawl ding mawtaw hi ta leh a pai ding mimal kim khat ciat thupha hong piaksak ta in. Lamkal ah thusia thunawngkai dang um loin cidam takin khawmpite sim thei-in hunte nuam takin zangin cidam tak mahin Charlotte leitang ka tun kik dong uh na tate tawh hong umkhawm inla thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin Topa aw, a beisa nungkal sungin aw children camp bawlna ah zong Jesu Khazih honpa le gumpa a sang thak ka ta ka naute uh hangin na tungah ka lung uh dam hi. A sang khinsa na tate zong a thakin aw Khristian nuntakna thathak nong got kik manin zong lungdamna thu kong puak uh hi. Amaute upna hong phungvuh inla Topa na hehpihna kong ngen uh hi a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le tun Pasian min phatna la mete church choir khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Mipi hong pai sungin mete, hua khawmpi simna hotel le mawtaw vai mete, Excel draft ka i bawl pen ah, hua pawlkhat a tel kician lo om thei, kitel cian lo om thei ahih manin mete, a pa mah mawtaw san a, beem a ki-atnate pen ah i ko makai lamten mete mawtaw ding vaihawmpih ding, hua zingsang ciang mete, nili ni zingsang ciangin kivaihawmpih ding hi cih mete, pawlkhat pen a mawtaw person in vehicle a cihna munah beem koih kaih ciang uh a maw, tuate pen bel makaiten vaihawmsak ding hi cih maw, tua hong pulak nuam ing ei. In dena pacin gen pen ah leader name list tengin bel ID hehpihna tawh hong khak le uh cin, i pai ma in ah amau check in bawlsak dia, i tun hun ciang amau kat in pia ziau le ei nuamtaka lut thei ziau ding cihna gelna hi. Lungdam ei. Lungdam ai mah tawh. Zaknop daldal ei. Salomte la na siam mawk uh ci. Khai le tun thuzaksakna nupi lam panin ah le khangno lam pan om kha thei ding ahih manin ah, tua a hong kik pak hi ni. Hello. Lungdam ei le, Pa Cin in hong sam ahih teh maw. Ko i lungdam ko nopna hi zaw ei, a beisa hun ah i vaihawm ahi i lawmbawm kaihkhopnate mate, Pasian thupha hangin ah, Pasian i it i zahtakna tawh, makaite cinlohna ung en lo in ah, mimal kimin tuni ciangciang maw hong kipiakhia lawmbawm i ngah zah pen 3900 bang kingah mate. Hihte khempeuh Topa minthanna hi ta hen aw. Ina a pia man nai lo i omkhak le zong makai khatpeuh ciangah kipia thei lai, tua ciang nukang phone number tawh ahi zongin ah, kei phone number tawh ahi zongin kizel thei lai hi cih tua hong pulak nuam hi ung in ah, lungdam mahmah i mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Khangno tem lo maw. Khai le tun hunpi lam kalsuan ni ei. Siapa, hunpi siapa ding ahih manin ah, nekkhawm tawh hun a tawp dong ama deidan in kalsuanpih ding hi cih tua. Khai guai, ding dih ni ei, khutbetna tawh siapa muak ni. Hello, hello, hello. Lungdam hang ei guai. Vot sa mei na ci dih vo, na lungsim vot tawm vei khawng. Vot sam ci na ci dih maw. Nuam luai mai mate, Topa'n thupha hong pia ei. Tuni in ah khulum thuak zawhna khawng ciang i cidam mana kithuak zo e maw. Damna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Ina Topa kammal Samuel nihna a lian 7 a neu 18, 19. Tua ciangin Topa mai-ah kumpi David pai-in tua, amah in, Topa Pasian aw, nangmah in hih ciang dong nong tunpih nadingin kei kua hi lel a, ka innkuan in bang hi lel ahi hiam? Topa Pasian aw, hih in nangma muhna ah thuneuno khat hi lel hi. Nangmah in mailam huna hong tung ding na nasempa innkuan thu na gen khin hi. Topa Pasian aw, hih in mihingte tunga na hih ngei dan mah ahi hiam? Peter laikhak masa a lian 5 neu 6. Tua ahih manin a thahat Pasian khut nuai-ah na kingiamkhiat un. Tua hileh Pasian in a hun a tun ciangin note hong lamsang ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Khai guai, na kim na pam vuate, hello na kici vua leh na bat ciang dak ciang uh. Minute second 30 sung khawng maw? Tuni hong kikhawm thakte zong nohset nuam, den ciang nohset nuam nam le va nohset thei maw tun zong? A man masa sasa tu kik thei maw? Khai le, lungdam ngei, tuni bel a nungkal sang zong lum zaw mai bel mate. Ina bang bai zong na Topa na thuak zawhna thang guan aih te maw? Hih zong pen kingiamkhiat nading, kisin theih nading lampi no khat hi cin maw? Kingiamkhiat theih nadinga lawmte pau le muinam no khat hi cin hi. In tuni a padote nupa zong mate hong kikhawm thei nuam hang ei, tua ciang sialdalte ahi zong na mimal kim maw? In hong tun deuh a lam na zaw deuh pawl hong kikhawm mimal khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen uh. Nung ni nih ni in Durham, Raleigh a um tua nunem pa Patual i zi maw, ama i a nuphalnu suak ve maw, a sanggam, a Patuali sanggamnu, a aw siam hi in ah, amah zong siam ah, sang siam ahi in ah, kum 60 kim ahi in ah, cian pan lian kei in ah, aw sia ang nusia in ah, tua lai mun ah ko zong pawlpi mite thungetsakna uh tawh, upate, nupi makai nih le siapa, siamahnu tawh ko li va pai thei ung in maw. In tua lai mun ah kei zong Topa in ah kisam bangin ah hun nuam ngahsak lungdam ing. Tua Patual pen amah kua hiam cih leh i minam sungah a diakden Zogam Chin Pyine bup a dingin ah tapidaw masa ahi Pu Thuam Hang i tu zong na hi lailai ahih manin ah angtang mahmah hang cih zong gen nuam ing ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni a khua lum lua a sa a thuak zo lo i om leh hehpihna hih lam, hih lam khan maw, vot lelia hih lam maw, in a lem dandan in ah na om theih nading zong kigen nuam hang ei maw. In ah tuni i thulu ding in ah bang deih ka hiam cih leh nungin zong hiah Nu Cinte, Sia Sawm Bawite in ah lungdam kohna zong gen khin ing in ah, tu sung teng ka lung sungah um bang hiam cih leh Pasian khut ci-in ah thulu bulh nuam ing in ah, Pasian khut ci dih vo, na khut un en un la, Pasian khut na ci dih vo le, na khut un en dih vo. Pasian khut in, khut thupina gen nuam hang ei maw tuni. In, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih Pasian khut tawh kisai a gen ciangin ah, Pasian in ah a diakden Israel-te zong ah, thu um mite zong, Pasian mihingte lauhuaina pan a dalna, a kepna, Pasian a ompihna, hamsatna pan a hotkhiatna, lampi ah a nuntakna sungah a tonpihna, a mite adingin a sepsakna, Pasian a mite a itna, a hehpihna, a lapsangnate le tua ciangin ah a langkhat panin ah mite tungah thukhenna a neipa ahihna a laina in ah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah hih Pasian khut i cih tak ciangin ah, tua Pasian khut in ah a diakden ah na khempeuh pen Pasian khut sungah um ahihna, sepzawh loh a neih lohna, Pasian in ah sanzawh, lapsang zawh loh a neih zawh lohna, lapsang, mi khempeuh a lapsang zawhna, a ngiamkhiat zawhna, ahi zongin ah batlah a neih lohna, tua ciangin ah tua teng khempeuh Pasian ah a gennopna a zat ciangin ah Pasian khut cih kammal pen kizang thei gige hi ve. Tua in ah, tu-in ah hih bang i muh theih nadingin ah bang pan hong pai hiam cih tak ciangin ah hih i cawngiam, hih i screen maw, i muh theih nadingin ah bang pan hong pai hiam cih leh khut pan hong pai hi ve maw. A taktak ah a mi i muh loh hang, a khut i muh loh hang tua kimu thei e. La khawng i sak tak ciangin ah projector pan ah, screen pan ah hong suakte pen a khut ah a kimuh liamluam loh hangin ah tua pen a control khat om hi cih pen kilang mawk ahi ve. Tua in ah kei bang bulletin nung, bulletin bawl pen nung deuh mah kipan ah Sia Sang Sang in ah a bawl dan ding ung hilh. Tua pan ah ka cihnopna tua bulletin bawl nangawn zong pen a taktakin ah en a lai-a i sim ziau a baih tawh kibat hang kei an pen hamsa mahmah e, taktak a maw. In, amau a hih theiten tawm hih suk ziau, a hih thei lote dia pen idea om thei vet lo e. Ka cihnopna tuni-in ah leitungah Pasian bawlsa na khat peuhpeuh a om ciangin ah, aw hih pen a bawl a om hi mawk a maw cih lungtang i neih ding pen a gen nuam ka hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian khut tawh kisai ei Lai Siangtho lian a bel khut ci het kei in ah, ahi hang Mang Lai Siangtho sungah na en le uh cin ah, Ezra a lian 7 a neu 6-na, a neu 9-na, Ezra a lian 7 a neu 6, a lian 7 a neu 6, a neu 9-na ahi zongin ah, Ezra a lian 8 a neu 18, 22, 31-nate ah bang gen hiam cih leh tua Pasian khut in ah Ezra umpih ahih manin ci tektek ahi ve. Mun khat bang tua Ezra a lian 7 a neu 8-na, A neu 9na sungah bang gen hiam cih leh, the good hands of God ci tektek lai e. A hoih Pasian khut in len hi ci mawk e. Tua ciangin ah Nehemiah a lian 2 a neu 8na ahi zongin ah, a neu 18nate ahi zongin ah, tua munah zongin om ciang i et tak ciangin ah, tua Nehemiah in ah a nasep khempeuh, a lawhcinna, a gualzawhna, Pasian maipha, mite maipha a ngahna pen Pasian khut amah tawh om hi ci tektek mawk ahi ve. Manglai Siangtho sa na sim le uh cin, ei lai-a bel Pasian ompihna a cihna zong pawlkhat om. Kawl Lai Siangtho phaya take bong tagu daw ci ngek ci tektek maw, Pasian vangliatna ci e. Tua hi in, tua ciang a langkhat panin ah, Ruth a lian 1 a neu 13na sungah i et tak ciangin zong bang gen hiam cih leh, Naomi in ah a mote nih kiangah a genna sa, Pasian khut in ah kei vat ahih manin ci e. Hamsat, a pasal si, a tate gel a sihna pen Pasian khut in ah ama tungah na a sepna hang ci. Tua ciangin ah Job Lai Siangtho sung bang i et tak ciangin ah, Job a lian 1 a neu 11, 12nate sung bang i et tak ciangin ah, Job pen Pasian maipha a ngahna pen a taktak in ah neihsa lamsa a neihna, Pasian a kihtakna, Pasian a itna a hang pen Satan i muhna, tua Pasian khut in ah Job pen kembit, humbit ahih tak cianga Satan in bangmah a lawh thei lo hi mawk ahi ve. Tua hi ciangin a Lai Siangtho sim leng tua, nang hong phat mah kei ding maw, nang hong bia mah kei ding maw, nang hong it mah kei ding maw. Tua ahih manin ah tua nang na khut ama kiang pan ah na khut zankhia in ah, na khut lakhia lecin nang samsia ding hi ci e. Tua ahih manin ah Job te khawng tua Pasian khut in a um cih manin ah, tuni in ah Pasian itna, Pasian maipha a ngah ahihna kimu thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Sawltak a lian 11 a neu 21na sungah Stephen hong kibawlsiat tak ciangin ah, Stephen kithat in ah, tua ciangin ah thu um mi tampi takte kithehthang hi ci. Tua kithehthangte lakah mi pawlkhat pen Antioch khua hong tung hi ci. Tua Antioch khua a tun tak uh ciangin ah Pasian khut in amaute ompih hi ci tektek e. Ei Lai Siangtho sung bel tua om lian ken, a iang Mang Lai Siangtho sungah Sawltak a lian 11 neu 21na, tua Pasian khut amaute tawh omkhawm ahih manin ah thu um mi, a piangthak mi, thu um mi tampi tak kibehlap hi ci mawk ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Pasian khut i cih tak ciangin ah Pasian in ah a mite a kepna, a huaina, tua in ah Pasian khut in ah balah neih lohna cih tua a gen nuam ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi leh tu-in ah thulu nih a neu nih in ah gen nuam ing in ah, Pasian khut sungah Johan a lian 10 a neu 28, 29na sungah bang gen hiam cih leh, amaute nuntakna cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah Pa Pasian kianga thu um mite, leitunga Jesu Khrist Honpa le Topa a a um a sangte amaute a cihna, amaute nuntak tawntungna ka pia a, a kisia ngei kei ding uh hi. Ka khut sung panin zong kuamah in amaute hong sutkhia zo lo ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in a hong sutkhia zo kei ding hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Mihing pen i theihsa mah bangin ah i lungsim, pumpi, kha cih bangin ah a kigawmkhawm hi ve. Tua hi in ah Jesu Khrist Honpa le Topa a a um a sang mi khat peuhmah i nuntakna, a kha pen kua khut sungah om hiam cih tak ciangin ah, denai Lai Siangtho simna ah nambat khatna Jesu Khrist khut sungah om hi ci e. Tua i nuntakna kha maw. Tua ciang tua Jesu Khrist khut sungah a om banah Jesu Khrist pen kua khut sungah om sawnsawn hiam cih tak ciangin ah, Pa Pasian i khut sungah om sawnsawn ahih manin ah, tua thu um mi khat i kha pen Jesu Khrist sung, Pasian Pa Pasian sungah om ahih manin ah, tua thu um mi khat i kha pen bangzah ta a ama i nuntakna pen bit hiam cih tua a gen nuam kei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah Jesu Khrist Honpa le Topa up ding, san ding pen bangzah thupi hiam cih tak ciangin ah, i kha pen Tua a kuamah i suksiat theih nawn loh a bit penna mun tunna hi mawk ahih manin ah tua sangin ah a thupi zaw om lo hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin tuni in ah thu um mite i kha, i kha pen, a bit pen, a muanhuai pen Pasian khut sungah om ahih manin ah i lungmuan mahmah ding, i khamuan mahmah ding, i lungdam mahmah ding ahi hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin thu um mi khat in ah i hihna taktak, i kha, ei dinmun taktak a tel hi lehang in ah, tua mi khatpeuh i ng neu muhna, mi khatpeuh in ah it zo i ng sak lohna khawng tawh khasiat duaiduai ding hi lo e maw? A taktak a Pasian sungah i hihna taktak a kitel lehang in ah, tua bangzah thupi hiam cih leh ei hamphatna, ei hih theihna pen leitungah mi khatpeuh in ah hong it zawh lohna lel tawh tua Jesu Khrist sungah i lungdamna pen a kikhek thei ding hi lo ve. Neu lua maw? Tua in ah hih ka gen kawm ka kigin kholiat ka lungsimah bang om hiam cih leh, sumau mahmah khat, suang manpha a nei mahmah mi khat pen a ip sungah suang manpha pua leh amah tuapa pen lobuk sungah a lum zongin ah amah pen mihaupa ahih manin ah lungnuam ding hi cih khat tangthu om ngei ve maw? Tua ka cihnopna, mihingte, tapidawte, Khristiante, Jesu Khrist Honpa le Topa a a um a sangte, Khrist sungah i hihna taktak a nei hi leh i lungdam loh nading bangmah om lo hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian khut sung pen bangzah muanhuai hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu mahmah zong pen a nuntakna a bei ding tak ciangin ah a kha pen kua kiangah ap mawk hiam cih tak, Pa aw, ka kha pen nangma khut sungah kong ap hi ci e. Tua ahih manin ah Pasian khut sung sangin ah a muanhuai zaw mundang om lo hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah piangthak khinsa khat, i ut man a vantung gam a kitung ding, i ut loh man a a kitung lo ding cih zong hi tuan lo a, Jesu Khrist ng sepsakna um khin, muang khin, Jesu Khrist khut sungah um khin, Pa Pasian khut sungah um khin ahih manin ah, ei ut le ei ut loh, ei tun baih nop le ei tun hak nop tawh kisai lo in ah, Jesu Khrist ng sepsakna, itna, hehpihna hangin ah tua mun pen pel lo a Pasian khut sungah um ahih manin ah, a hun a tun ciang Pasian i nuntakna hong la ding hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin hih pianthakna cih pen van dan khat a a ngaihsun hi lehang ah, Jesu Khrist Honpa le Topa i up i sanna pen gentehna in ah hih sumbawm bangah a ngaihsun leng ei kep hi nawn lo e, tua hotkhiatna maw? Kua kep hiam? Na hotkhiatna, nang i na kiphatsakpih, na kimuan mahmah, na lungmuanpih mahmah hotkhiatna pen kua khut sungah hiam ci-in kidong leh, kei ei khut sungah om nawn lo e. Kua khut sungah om hiam cih leh Jesu Khrist, Pa Pasian khut sungah i hotkhiatna, van le na bang hi leh tua Pa Pasian khut sungah om ahih manin ah, tua sangin ah lungmuanna om zaw lo hi. A khut kuak sung muanhuai hi ci-in ah Topa min i phat hi. Tua a muanhuai penpen khut sungah hong huai, hong kembit i piak Pa Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua pen ei ki-ap zawhna, ei hanciam zawhna tawh kisai lo a, i upna Jesu Khrist hehpihna in ah i ngah hamphatna hi. A zomah bang gen nuam ka hiam cih leh, i kha ahi lo, i lungsim le i pumpi ahih kei leh i leitung nuntakna cih leuleu tak ciang pen Pasian khut sungah bel om mah ahi hang, automatic a Pasian khut sungah a ki-um den hi lo ve. I ki-ap tak ciangin ah Pasian khut sungah a ki-um thei pan maw? Pasian khut sung lo um theih nading tampi tak om e. Tua ahih manin tuni-in ah i ki-ap nading Pasian khut sungah i leitung nuntak, i nuntakna bup, i kha ahi lo maw? Hih leitung i vai, i nuntakna, i leitung nuntakna pen Pasian khut sungah ap ding hi hang ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kawlgam panin ah Malaysia tamzaw pai ding ve maw? Bang tawh pai ta guai? Agent tawh kipai na. Puaisa tawh kipai ve. Puaisa hoih khol lo khawng tawh a kituakte va lampi a gentheihna uh kibang lo ve maw? Ko bang ka puaisa uh hoih ahih cianga, outland tawh pai lo in ah, Kawlgam pana Malaysia pai, sorry, Kawlgam pana Singapore ah visa tawh hi liai ve, Singapore ah bel kal nipi bangzah hiam, ni bangzah hiam kingak in ah, hamsatna kituak kha vet lo e. Tua pen Malaysia kitung tektek pawlkhatte pen sila nungta kitung e maw. Tua pen bang hang? Agent hoih lohna hang hi lel ei ve. Ahi na, tua hi tak ciang company na maisuah dan khawng a kibat lo, na maitai zawhna khawng a kibat lo pen, hih pen a company hoih ei, company hoih kei cih kikhan man thei pian e maw. Tua hi in ka cihnopna, i ki-apna, nang kua khut sungah ki-ap na hiam, nang kua agent, nang bang company ah sem na hiam cih pen, tua in ah i nuntakna tampi tak thu hong gen hi ei guai. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah Pasian pen bangci bang a kigen hiam, tua Jeremiah a lian 18 neu 1na pan 10na sungah i lawhcin nading ahi zongin ah i gualzawh nading cih peuhmah pen bel, bangci dia, tua a gualzopa ahi Jesu Khrist sungah i vai teng, i nuntakna teng, i apna tungtawn ah ei a kilawhcing thei pan ding suak e. Tua hi ciang piangthak i hih nak leh tua ci ding, tua ci ding cih bel i ngah hamphatna tampi tak om mah. Ahi hang tua Pasian khut sungah Pasian makaih dingin ah i ki-ap kei leh pen bel, nungin zong khangnote tentan a gen in ah, leitung thu um lo mite sangin zong i nuntakna pen muh thadah zaw lai thei hi, sia zaw thei lai hi ci-in ah ka gen hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah Billy Graham Library a pai ngeiten thei dih ve, tua a inn maw, amau inn lui ah na tuak masak pen bel Lai Siangtho sungah kilem a bang pen bang, bang a le guai. Na a pai ngeiteng. Paunak a lian. Sia lo ta teng, Billy Graham Library a pai ngei lo nam vua le bel bangci dia na bil, a thong mahmah hi ding ne. Mi gamdang mun tuamtuam pan, state dang pan hong paipai sam hi ven. Tua na pai uh ciang bang kimu hiam cih leh Billy Graham na zingsang simah a sim Lai Siangtho bang hiam cih leh lemsa kikoih den e. Tua in ah bang hiam cih leh Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6. Nang theihna suang kem Pasian tua ahih manin ah i nuntakna hong lamsang ding pen ei le ei peuhmah kilamsang zo ngei lo ding. Ei le ei peuhmah kilamsang thei lo Pasian i nuntakna i mailam khempeuh pen za a za Pasian khut sungah om lian ahih manin ah ei a ding pen bang a hiam cih tak ciangin ah Pasian khut sungah ki-ap ding hi ziau mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, denai cih mah bangah i ki-apna, i agent, i company a hoih leh midangte sang kihampha zaw pai. Tua ahih manin ah tuni in leitung nuntakna sungah Pasian khut sungah i ki-ap leh tuni in ah ei pen mi hampha mahmah hi ding hi hang ci-in ah a kigen nuam ka hi hi, a gen nuam ka hi hi. Tua hi in ah, mihingte pen upmawh bang lo hi ei. Bangmah i hamsat tak ciang a kingiamkhiat mahmah dan khat ah i um pong hang maw? Tawmkhat senpi piang leng kiphasak baih peuhmah hi hang ei. Kei, no bel tua ci kei nu ci kei ka kicihna maw? No kong cih khak leh kimaisak ni na. Mihing pen i hihna sang peuh kiliansak zaw mai hi hang ei. Kiphasak baih mahmah, kiliansak baih mahmah. Bang hiam cih tak ciangin ah, tawmkhat lawhcing pian le hen ah, a Pasian min pen dawksak nuam khol lo, ei min dawksak nuam kha pahpah mawk e. Tua hi in, hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, Peter zong a kipummuan hi ei. In Mate a lian 28na sungah na en le uh cin ah, Peter pen Topa Jesu in kei si ding, tua dan tua dan hi ding, no kithehthang mang ding a cih leh, ka lai, Topa, nang tawh hih tan i kithuah, nang hih a dangte khempeuh taisan zongin ah ken pen nang nusia ngei vet kei ning, na sihna na si ning ci ei ve maw? Ahi hang Topa Jesu in thei luai tak ciangin ah, zingsang ak masa khuan ma-in thum vei bang ci, nong nial ding hi ci lel e. Tua hi in ka cihnopna bang hiam? Topa Jesu in hih Peter kiangah a lungsim pen bel bang ci, Topa Jesu tungah bang ci nuam mahmah, citak nuam mahmah. Topa Jesu zong sih ngamna ciang dong hangsanna nei ve, a thu in maw? Ahi hang hamsatna a tuak taktak ciangin ah ka thei ngei kei hi ci mawk ei ve. Tua hi tak ciang Topa Jesu in thei khol ahih ciangin, Mate 26, Mate 26 a neu 41na sungah Topa Jesu in ah, Ze-etna sungah na lutkhak loh nadingun thu ngenin kiging un ci. Lungsim a ut mahmah hangin pumpi a thanem hi a ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. I lungsim in bel na hoih kisem nuam lua e maw? Tua na, hih lai munah tu laitak bang i gelnate bel, i gelna, na hoih i gelna tampi tak bel lungsim i gel tampi tak a hoih a sia gel ding khat zong kuamah kim lo ding ei ve. Pasian thu tawh kisai a maw? A hiang i sepkhiat taktak ciangin ah i taksa in sem zo lo hi mawk e. Tua i tak cianga, bang hiam cih leh Peter in ah amah le amah a kimual laiteng pen a nuntakna sungah buaina a samsam na hi a maw? A hiang Topa Jesu si in ah kivui in ah a thawhkik khit ciangin ah Peter pen bangzah dongin ah a nuntakna kikhel hiam cih tak ciangin ah a lungsim i a deihna, a lunggulhna pen a pumpi in zuih zawh nang nei ta e. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian khut sungah a kiam a, amah le amah kithamuanna pen kuamah in ah Pasian in ah kuamah pen leitungah muan nei lo hi ei guai. Tua i tak ciang kimuang kha mawkmawk kei ni ei tun, nu le pate zong thupi sa mahmah ing. A taktaka tun naupangte bang bel i veina zong thupi mah, a hiang naupangte pau thei le maw, nu le pa ang vei hon khat om dih ei. Ka nu le ka pa vei sam ing ei ci hon khat om dih ei maw. In a telsiam nin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah kuamah nang Pasian in ah kuamah muang lo ka cihnopna, ei ci le sa hanciam tua i tak cianga amah muan tentan ding mang deih den e maw. Tua ahih manin ah kei nong muan thu ze-etna sungah na puk loh nadingun ah, Pasian khut sung mah i ki-ap ding pen Topa deihna hi ci-in ah gen nuam ka hi hi. Bangzah dongah na sia hiam cih leh Topa Jesu mahmah zong pen a taktaka, a lungsim tawh, Topa Jesu mahmah in zong pen hih thungetna bangzah thupi, a lungsim tawh a thuak ding gimna pen bel, ngaihsun le zong thuak ngam, a pumpi tawh thuak ding taktak ciang thuak ding hamsa sa i tak cianga thumvei tak thu ngen ei ve maw. Thumvei thu a nget tak ciangin ah a nungzuite pen kong sihpih ngam hi a cite a den deuh mah minute nai khat zong kihal lo dei ve maw. Topa Jesu in thu va ngen. Topa, hih ka thuak ding gimna hai tawh kipelhsa a cih tak a va pai kik leh bang ci hiam cih leh Peter te pawl na ihmu e. Ihmu in phong. A phot khit tak ciang thu va ngen leuleu. Khatvei kilehleu, na ihmu leuleu. A thumveina dongah tua danzah dongah na ihmu mawk ei ve. Tua hi in tuni i nuntakna sungah kingiamkhiatna i cih ah bang hiam cih tak ciangin ah hih khuankhuanna cih khawng zong hi tuan khol lo e maw. Mi mai-ah pai cih in ah, tua dan zong bel kikhiam, zinci muh khat zong hi mai a hiang, tua dante pawl, gitloh pi a gitloh khawng zong hi thei sop lai hi ei. Kingiamkhiatna i cih ah bang hiam cih tak ciangin ah ei le ei, Topa kei bangmah hi keng ei. Neu lai-a sangkah lai pawlkhatte va, a ko, va ho kha leng, a simmawh bawl dan va hopih kha leng, ei zawng hi ve hang peuh ci den pong mawk e maw. Tua dan tuak kha ngei om in um veng aw. In ka cihnopna ei bangmah thei lo i kisakna, bangmah nei lo i kisakna khawng pen i kingiamkhiatna hi peuhmah lo hi ei ute naute. A taktaka zong a nei lo tak zong a hai takpi mah hi lel ei cia i hihna hi lel e maw tua. I hihna i genna pen kingiamkhiatna hi lo ei ve. Aina, tua i tak cianga i kingiamkhiatna i cih taktak pen ei thanemna i hihna tel ding ah Topa, nangman ah ka nuntakna nong kep kei leh, nong cin kei leh, kei pen a puk thei mi hi ing. Kei pen a tuaci thei mi hi ing. Tua ahih man Topa, nang lo tawh ken bangmah sem thei keng cih pen kingiamkhiatna hi mawk ei ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ah Lai Siangtho sungah Lungdamna Mate lian 5 a neu 3-na ah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Kha lamah a thanem a nungtolhte thupha ngah hi a ci hi lo hi ve maw? Kha lamah zong Pasian tawh kizopna man, kha lamah zong thahat mahmah napi inah, ahi hang thanem a kisa dente maw? Topa mai-a, Topa siang hi zo a kisa lo, amah le mah hoih zo a kisa lo, kisak zawh lohna den pen, tua pen Pasian mai-ah kha lamah kingiamkhiatna hi mawk ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangah, tunah, i nuntakna sungah zong a taktakinah Pasian inah i thungetna khawng dawng kei ziau lel le nang bangbang i comprehend thei diak guai. Thunget khuan piak nangawn zong a lungdam huai mahmah hi lo maw? Aina, tate kikhel nading thu bel ngen thei ang ei, ahi hang i thunget ta Topan dawng kei ziau le nang Pasian comprehend thei maw? Ki-comprehend thei lo. Tua hi tak ciang tuni i nuntakna sungah Topa, nangman nong khelsak kei leh, Topa, nangman nong sep kei leh, Topa, nang tawh lo inah ken zetna zong nang tawh lo inah ken phul zo lo ding hing, cih zah dongah i nuntakna, i ki-apna pen Pasian mai-ah i ki-apna hi ci-inah a kigen nuam hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manah Peter i Lai Siangtho simna tun a lut hi ninah, Peter laikhak masa lian 5 a neu 6na sungah, tua ahih manin ci, a thahat Pasian khut nuai-ah na kingiamkhiat un. Pasian khut nuai-ah ci maw? Dawimangpa nuai-ah ci lo. Na pasal nuai zong ci masa kei ei, na zi nuai zong ci masa kei. Bang bai zong Pasian khut nuai-ah na kingiamkhiat un ci ei. Tua hileh Pasian in a hun a tun ciangin note hong lamsang ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah i kha ahih leh pen bel Pasian khut sungah bittakin om hi. Ahi hang i leitung nuntakna hileh ei i ki-apna, ki-ap lohna tungtawna Pasian khut sungah, Pasian khut eite, Pasian khut in eite hong makaih ding le hong makaih loh ding pen Pasian lam pan a baihsa om ahi hang, en ei sanna le ei san lohna tungtawnah kinga hi cinah a kigen nuam hi hi. Ei kingiamkhiatna le ei kingiamkhiat lohna tungah zong kinga hi cinah, ei kimuanna le Pasian i muanna tungah zong kinga hi cinah a gen nuam ka hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tunah Pasian nasem a tam, kei bang Pasian hehpihna tawh Pasian nasem tampi tak tawh kithuah kei ve. A pawlpi, Khazih le pawlpi hang maw. In Pasian mizat ci ninah a zat loh mi bel om hi kei inah, Pasian mizat a i muh zawk deuh in tuate bang a nuntak i kiho ciang kingiamkhiat pia kingiamkhiat mawk uh hi vaw. Ahi hang tua lem i sak khol lohte pawl zong pen a taktak a kingiamkhiat lo teng mah na hi pah leleh. A huampi in maw, leitungah zong tua zaza bel a ci keng maw, a kingiamkhiat vet lo a, a lawhcing zong bel mi tampi tak om lel in cin maw. In ahi hang tua pen Pasian zat mana, Pasian zat mana kisak theih loh nading cih Pasian a lahnopna, a kingiamkhiat lote zong a kisap le Pasian a zang hi lel inah. Ka cihnopna, tuan leitungah lawhcinna pen bel a kingiamkhiatte bek lawhcing hi cih pongtika chet a ci hi keng. Ahi hang a kingiam a tamzaw pen a huampi inah a kingiamkhiatte mah pen na lawhcing zaw deuh veve hi. A kiphasak pia lawhcing zong bel um mah ahi hang, tua dena lawhcinna pen mihing hanciamna hi lo a Pasian hang bek hi cih i theih nading tua deihna in zong, i lawhcinna pen i kisak theih loh nading, i kisakpih theih loh nadinga Pasian a gilo khat zong a lawhcingsak thei lua hi cih tua pen Pasian nasepna hi kawikawi hi cinah a kigen nuam i hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ciang note tun bang kei ka kidop mahmah. Hizah Pasian a it pawlpi mite khat i Pasian nasem sia khat a om. Hin a tun bang na mel khawng lang hoih semsem, na sipuazi khawng lang hoih semsem hi mawk ahih tak cianga ka kiphatsak khak dih a lau takpi a maw kei. Tua ciang thu nong etsak uh ciang hih ka siapa ko hang khawng pen ah mi khawng pen a na phinphin ding, a na kiphatsak khak dih, ko buaina khat nei le ko huh sawm lo ka hih man un ah. Cia thu nong etsak leu cin cih kigen nuam hang ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua inah ka tawpna lam nai bangzah sat ta le guai. Khua bel lum mahmah sam veng, i hun ngah ding la hamsa ite maw. ka kiginna pawlkhat gen thuah lai vet ning inah. I Lai Siangtho simna khat cian lai mawk ahih ciang maw? Siapan Lai Siangtho mun nih sim mah dapin khat bek gen ci kha leu ci lem lo dei cianga. In Lai Siangtho sungah Pasian maipha a mu mi siangtho tampi tak om e. Tuate lak paninah Pasian maipha, Pasian lungsim a sukha cih pen David bek om ei ve, a tam i theihna sungah maw? David pen a gina pen maw ci leng la, a taktak gina pen het kei ei. A mawhna bang a kituah degree bang hileh lutan muh, madeng muh ei ve taktaka. David i hihna maw? Ahi hang David kumpipa bang hanginah Pasian maipha a mupa, Pasian lungsim a tuakpa kici hiam cih tak cianah David pen kingiamkhiat mawk hi ven guai. A kingiamkhiatna bang hang banga kilang hiam cih tak cianah a taktak David pen bangmah thei lo, bangmah siamna a nei lo hi lo, het lo ei ve. Music siamna nei, a taktaka sai le kap khawng a siam mahmah ei ve. Amah a qualify mahmah le leitung a zi a chin tawh a kituat hi le zong kumpi Goliath a mai zi chin tawh zong a taktak Goliath a that zo ding ei ve, a taktaka maw? In a kineu ngaihsut, a kineu gen kik lo liang pong hin a mai siamna tampi taka um. Ka cihnopna ahi hang tua teng khempeuh kidawksak lo inah David kumpi suah tak cianah nambat khatna thusiamna singkuang Jerusalem tun. Na tua cianah a lungsimah zan khat a lungsimah bang om hiam cih leh Topa kei kumpi suak inah hih zah a tamtak inn hoih sungah nong omsak. Ahi hang Pasian thusiamna singkuang pen puanbuk sungah om lai bek pen a ka lung um thei kei veng aw ciang ngaihsun inah tua cianah biakinn lam ding lunggulh hi ci maw? I theihsa mah bang biakinn lam ding lunggulh. Na kamsangpa Nathan inah Pasian a hopihna za inah denai Lai Siangtho sim maw? In tua nang bel lam kei ni cin ahi hang nang sungah piang na tapa in lam in cin a Pasian deihna tawh kituak kalsuan le na kumpi gam zong na kumpi tokhom zong kip tawntung ding hi a cih tak cianga David i genna kammal ahi hi. Tua hin bangzah dong hiam cih leh hih David pen a nuntakna sungah galtai inah Pasian khut, Pasian khut pen, Pasian khut in a ompihna, Pasian khut i vangliatna a theihna pen David tungtawn pan kimusa e kei bang maw? Tua in a lai-at ten le Topa pen tu bang ang cing pai khut tawh kisai ciang khut tawh kisai pai maw? Tua ciang bangzah dongah hong lungkim hiam cih leh denai Lai Siangtho simna Samuel laikhak nihna a lian 7 a neu 19na a tawpna lamah Topa Pasian aw, hih in nangma muhna a thuneu no khat hi lel hi. Nangmah in mailam hun a hong tung ding na nasempa innkuan thu na gen khin hi. Topa Pasian aw, hih in mihingte tunga na hih ngei dan mah hi hiam ci liang e maw? Ama tungah Pasian bawlsa, Pasian ahi khat in mihing khat tungah a bawl dinga kilawm kei vua, hih zan mihing tungah na bawl ngeina mah maw cih zah dawnna Pasian hehpihna, Pasian tungah a lungdamna na na genkhia hi. Tua ahih manin David nuntakna bangzah dongah thupi hiam cih leh, tua Late nambat 141 tang 5na sung bangah, sorry, Khangtang Thu Masa lian 21 a neu 13na sungah bang gen hiam cih leh David in ah kisai lopi khat ah hong kisial nuam, kicua nuam pian e. Pasian sawl lohpi a gam sungah mi teng hong sim tak ciangin ah Pasian lungkim lo hi ve maw? Tua hi in ah kamsangpa Nathan mah in ah kialpi tawh vat ding maw, tua hi kei leh galte khut sung tung ding maw, tua hi kei leh pulnatna, tua dan nam thum a teelsak tak ciangin ah David kumpipa in bang gen hiam cih leh, a dawnkikna ah David in Gad kiangah ci, kamsangpa kiangah, ka lunggim mahmah hi, hehpihna tawh Topa khut sungah hong puksak in. Bang hang hiam cih leh ama hehpihna lian mahmah hi. Ahi zongin mihing khut sungah hong puksak kei in a ci hi ci. Cihnopna, Pasian khut a lamsa amah, David kumpipa a lamsang khut pen Pasian khut ahi lam thei a. Tua ahih manin ah Pasian amah a lamsang khut in ah David pen a sat ding pen David in thuak nopna a dangte sangin ah thuak nuam zaw hi mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ciang Late nambat 141 tang 5na sungah midikpa in hong vua hen, tua in hehpihna ahi hi ci. Midikpa in hong tai hen, tua in ka lu adingin sathau hi a, ka lu in nial kei ta hen. Ahi hangin mi tatsiate gamtatna lang panin thu ka ngenngen hi, ci e. In, cihnopna, David in ah amah a lamsang Pasian khut ahih lam theih manah, mawhna a bawl ciangin zong Pasian in sat lel leh, Pasian in thu hilh lel leh zong pen tua pen Pasian sat ahih nak leh, Pasian khut ama tungah tu ahih nak leh, a satna nangawn pen a thuak nuam ngiat David hi mawk ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni nuntakna ei a tamzaw pen bel a taktak Pasian it hang i cih hang, i mawhna tawh kituak hang thuk loh nadinga Pasian a kha lamah thahat mahmah tawh kibang vive hi lel hi ve maw? In, tua in ka cihnopna, David nuntakna Pasian khut a thupina, Pasian i hong sat ahih nak leh ka mawhna tawh kituakin zong thuk lel hen. Tua pen kei din thupha hi zaw lai hi a ci David mawk ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua Pasian khut a thupi mahmahna ka gennopna ahi hi. Ka tawpna din bang gen nuam ka hiam cih leh, tua ahih man tuni nuntakna sungah nang Pasian khut sungah na ki-ap kei leh, i tate i neihsa, i lamsa, i pilna, i siamna, i hatna, tuate khempeuh Pasian khut sungah i ki-ap kei leh, a zang nuam mi tam lua hi. Leitung in zang nuam ei, tua na hatna, na pilna, na siamna. Tua ciang Satan in zong zat nuam pi a zang nuam ei. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah nang kua khut sungah ki-ap na hiam? Na nuntakna i kha i leh pen bel ei ki-ap zawhna, ei ki-ap zawh lohna hi nawn kei. I leitung nuntakna, leitung bangtan vei nungta ding i cih, i vai khempeuh, i nuntakna khempeuh, nang Pasian piaksa thuphate nang kua khut sungah ap na hiam? Kua kiliahsak, kua kidalsak na hiam? Tua Pasian khut in ah batlah nei lo hi maw, satlah nei lo hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Kain le Abel in ah biakpiakna hong piak tak ciang Kain a kisang lo hi ve. Kain a pen bang hangah sang lo hiam cih leh, hih Piancilna a lian 4 a neu 7na sungah Pasian bang gen hiam cih leh, hoihtakin hih lehteh nang hong kisang lo tuan ding ahi hiam ci. Hoihtaka na hih kei leh mawhna in kongbiangah hong buk hi. Tua mawhna pen nangma zawhzawh ding ahi zaw hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man tuni i nisim nuntakna, nang kua khut sungah ki-ap, Pasian khut sungah na ki-ap kei leh mawhna in pen nang hong zang nuamah hong buk hi lian e. Hong zang nuam, Satan in nang a zang dinga a ready hi lian. Leitung in ah nang i hihna, nang i hatna, nang i siamnate a zang dinga a baihsa in om ahi hi. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah Topa khut sungah a ki-ap mimal khin khiat hi, kimciat hi in ah, tua a vanglian khut, itna hehpihna tawh a kidim khut in ah, tuni in ah na natna, na lunggimna, na kha tawh kisai, na pumpi tawh kisai, na lunggimna, na singimna khempeuh a thakin tua khut in lawng ngiat ta hen. Tua khut i lawn din a kidawh din ah Topan thupha hong pia kimciat ta hen. Tua khut sungah, tua khut sung mah a zen a taktakin ah hong nilkhia zong en i phut tantan ding hi zaw e maw? Pasian huai nuam mah napi in ah en va beel lo sawnsawn lai e, tua e piahtana maw? Tua ahih man tuni in ah Pasian khut, tuni in ah a thupitna, tuni in ah Topan a telkim in ah mimal kim thupha hong pia kimciat ta hen. Nekkhawm sungah lut nuam hang in ah ken, oya upate a mai ang pai in ah ken thungetna lungdam kohna nei ning in ah, nekkhawm sungah i sak ding la Tua Sisan a cih Topa min phatna nei khawm ni in ah, tua ciangin ah tawpna thungetna le Nuam Ung Jesu cih maw, thupha tawh, tua thupha piakna tawh hun beisak hi ding hi hang. Nekkhawm hawm ding i kim hia guai? Bulletin na en khau na. Pakham lam, pakham lam om lo maw? Pakham lam tawh, pakam tawh, Pa Kap om mate, amau gel kisam lai in ci, Pa Kap hehpihna tawh. I lam nek pih. Thungetna nei ni maw? Vanglian Pasian aw, lungdam ngei, tuni in ah nangmah in ah na tate thupha hong pia in ah, nong itna, nong hehpihna, nong kepna, nong huaina, kote nangmah hangin ah ka hamphatna uh, nangmah hangin ah Topa Pasian aw, ka angtan nading uh, ka mangngilh loh nading un ah Topa, tuni in ah nekkhawm nong kammal vaikhakna mah banah zangkhawm thei ding ka hih manah lungdam ung. Hih nekkhawmte ka zat uh ciangin ah Topa aw, nangma khut sungah ka omna uh leh nangma khut sungah ka ki-ap zawh semsemna uh, nangma khut i lawnna, nangma khut i makaihna, nangma khut i vangliatna, nangma khut i nasepna lamdangte a thak a ka phawkna uh, ka muhna uh, ka ngahna uh ahih theih nadingin ah thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pan a thokik a nungta Jesu Khrist min suangin ah thu ngenin lungdamten ka zangkhawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka dapna tua sisan hi. Eima utdan a om in i leng zel a, ama i heisan lai a hong itpa. Lampial san a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka dapna tua sisan hi, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Lungdam hang ei leh, tuni-in a upa teng hawm laitakin a ngah kha pak lo khawng i om leh hehpihna tawh no le no kipulak un cih kigen nuam hang ei guai. Ngah kim tek hang maw? Moh pen hih a neu lamah om zaw hi maw? Ina i mohte a baihsa in a nek theih dingin a hokkhia ding hi hang. I Topa Jesu a kilehhek ding nitakin a nungzuite tawh omkhawm a, an lum lai-in a Pa Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin a bal nen a, hih in a note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun a na ne un a cih mah bangin a, i Topa i phawkna in a lungdam takin a ki-apna tawh zangkhawm ding hi hang. Lenggah tuite dawn theihna a baihsa in a hong khawm ding hi hang. Tua mah bangin a an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai sunga om lenggah zu in a keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Kei na hong phawk nadingun a na dawn un a cih mah bangin a i Topa i phawkna in a ki-apna tawh lungdam takin zangkhawm ding hi hang. I vekpi in a dingto in a, Nuam ung Jesu cih Topa min phatna nei in a, tua khit ciangin a thungetna le thupha piakna tawh tuni hunte a mansak hi ding hi hang. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Halleluiah. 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 Lungdam ngei Topa, tuni nangma hehpihna na kote hih lai munah nangma min tawh tukhawm khawlkhawm, nangma kammalte lungngai khawm, nangma kammal tawh kihanthawn, nangma min phatnate Topa zangkhawm, nekkhawmte zangkhawm theihna hun pha nong ngahsak, ka hunte uh a patna pan a tawpna dong gualzawhna nong ngahsak lungdam mahmah ung. Topa hong tung ding Nipi ni kik ciangin zong hih bang hun nuamte nangman ngahsak ta in. Tuni in ah hih lai mun ah hong kikhawm mimal khat ciat tung ahi zongin ah, online pan ah hong kikhawm mimal khat ciat mun tuamtuam a um Shalom pawlpi mi khempeuh tungah i Pa Pasian ngitna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thuphate in ah tu le tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.